Seguimos con el idioma guaraní, diciendo gracias. Aguyje ndéve pe tembi'úre. Aguyje ndéve pe tembi'úre. Gracias a vos por la comida. Hete ko tembi'u. Qué rico está esta comida. Hete ko tembi'u. Qué rico esta comida. Aguyje che sy. Gracias mi madre. Che ryg̃uatã porã. Yo estoy bien lleno. Aguyje opavave peẽme. Gracias a todos ustedes. Repetimos, aguyje ndéve pe tembi'úre. Hete ko tembi'u. Aguyje che sy. Che ryg̃uatã porã. Aguyje opavave peẽme. Mucha suerte con la pronunciación.